Hitanareo ndraiky zay volaniko zafady aminareo tapatapako hely vidéo nakany any fotiny mahazo nouvelle atsika tsy maintsy mandefa fo baka. Hitanareo fazavainy Monsieur le maire Jean-Luc Javiljara dit le gladiateur. Maro boka olo tato mivogna Monsieur le maire, monsieur le maire, monsieur le maire, aie monsieur le maire. Zay ndraiky tsy zay volako amin'olo jiaby, za tsy kiva amin'ny raha karaha io. Foty haiko fiadivagna io, fa haiko fiadivagna io. Anao koa miady amin'olo mafia, mila anao plus gang koa anao. Azonao zegny, tu vois? Mila gladiateur, zegny raha nataony monsieur le maire atsika iny, Jean-Luc Javiljara. Iro nagnano mafia, izy nagnano gladiateur. Nambelany fo anareo. Anareo mivolagna fo, ninazy magnapetraka fo izato. Nazavainy un par un raha navoa izy depuis le début. Depuis le début, izy nataondreo arrestation. Nazavainy un par un. Zay mivolagna fa aie lohany. Lohany hitanareo teo. Nazavainy tsara fa fitondragna ty volainy fa baribara. Tsy mahay mitondra. Iska mitondra andeha mon'olo. Azonareo zegny andeha hagnano arrestation. Raha koa fa marigny tsekendreo raha zegny. Voilà. Donc za en même temps za maly monsieur le préfet. Fotiny vita vidéo igny nandefa vidéo monsieur le préfet. Azonareo nagnazava resaka raha mandalo amin'ny la mairie, nagnino maire, nagnino natao PDS igny. Voilà. Tsy la faute monsieur le préfet ndraiky. Izy mahazo ordre. Azonareo mahazo ordre monsieur le préfet. Monsieur le préfet c'est une chaise éjectable volagnindreo zay, tu vois? Andeha ino raha volagnina boka agnabo agny. Izy tsy raha fa mitandregny eky izy fa blanc ty, blanche ty volagnina monsieur le préfet. Noir izy ty, même izy rouge izy ty volagnina monsieur le préfet. Azonareo? Donc monsieur le préfet nivolagna resaka fiasagna ao andavanandro mandeha tsara amin'ny la mairie ao, zegny nambelanay folo niasa ary piasany la mairie fa tsy mahazo vola ke monsieur le préfet ke piasany secret nabi teo ke nahazo vola mbaroa io ary azo mba faute tsy nampahazo vola mipiasany la mairie. Azonareo zegny azo tsy nampahazo vola piasany la mairie. Izy koa Jean-Luc Javiljara nambelanareo niasa tsara teo tsisy problème zay. Au contraire nazava tsara raha mandalo tao ta Diego Suarez. Hitanareo fa izy koa dans un bateau là, le commandant il est pas là. Le bateau il coule. Diego Suarez même coule. Azonareo? Anareo volagna. Premier ministre boka Diego. Premier ministre boka Diego fa tsisy raha haina Diego. Tsisy raha haina Diego. Iro dans un autre monde, atsika dans un autre monde. Azonareo zay, atsika nijaly. Iro tsy mijaly. Tsy ameko tsigny rô, ary tsy amegna tsigny koa atsika. Rô ka tsy nijaly ary tsisy raha haindreo resaka quartier zegny. Magnasary olo zavandreo de haut. Tu vois, fotindreo misy mais za mi respecte araiky zay. Izy avandreo c'est un des policiers. Zay volaniko tsy rô jiaby raha tsy fagnahy volako zegny. Araiky zegny mandeha magnano circulation ta bazar tary. Anao mahita izy, raha lany premier ministre zegny, anao mahita izy hainao fa c'est un homme de charisme. Ary izy tsara regninareo ato. Tsara regninareo ary za fa nikoragna taminazy cool. Zay volaniko rend à César ce qui appartient à César. Que monsieur le préfet volaniko zegny. Monsieur le préfet, anao mahazo baiko boka amin'ny premier ministre mahazo baiko boka amin'ny Mamy Ravatomanga. Fa tsy anjy radio eleky Mamy Ravatomanga. Azonareo zay? Donc raha jiaby mandalo aminay a Diego ao fa tsy sainy premier ministre zegny. Raha hainy fo karakory azahoagna tany ty amiagna Mamy Ravatomanga mahazo baiko. Zay volaniko. Nagnino sasany misy condamnation soit nagnary volamena ambela en liberté. Nazava raha volagniny monsieur le maire teo tsy ampodiko eo fa fotiny zoky be teo fa nagnano za tiky taminazy fa nambelako izy nagnano inazy. Nagnino monsieur le maire
monsieur la commune de Diego nahazo comment ça, un diplôme, un certificat de bonne conduite azovy ta Madagascar, maire nahazo raha karaha zegny par rapport à la transparence. Anazaveny tsara koa karakory resaka baboy igny tokony mivolagna izy, ary nazaveny tsara koa resaka PDS. Zay volagno, olonay PDS io, namanay PDS io, fa raha nataony fo tegna possible beko maresaka koa voa izy tsy amiagnatriny. Zay ny volagny, za tsy niporte plainte contre olo io fa contre taratasy volagny. Avy eo amizay monsieur le préfet, nagnino mbazo nataonareo aligny, nagnino tsy invitenareo journaliste jiaby nagnapetrapetraka raha jiaby zegny, nagnino nasitrikinareo raha io? Simple question zegny. Niana anao mivolagna oui natao PDS fotony, non tsy mazava raha volagninao. Anareo nandika lalagna, dikavinareo lalagna zegny niany manafa bio nagnano vidéo za fa mivolagna aby taminareo. Attention volagno, tu récoltes ce que t'as semé. Za fa mivolagna taminareo, anareo manginangina volagno anareo tompony fanjakana fa izy koa hetsika vahoaka tsy voatananareo volagno na vidéo zio fa nivolagna zay tsy agneky. Attention, tsy olo jiaby agneky, isaka ombiagna olo agneky. Anareo zio fa commence mandehandeha grève par ci grève par là, tsô anareo fary anenigny amizay. Ireo manafa bio, ireo tsy mipody afara volagnindreo taminaka, ireo tsy mipody afara. Azovy nagnano zo izy koa tsy anareo, azovy nagnano zo izy koa tsy anareo volaniko. Fode tsongotsongo anareo olo jusqu'à ombiagna vahoaka angigny, tokony zegny tagnatin'ny menimeninareo ne, jusqu'à ombiagna vahoaka io angigny, jusqu'à ombiagna olo bio agneky fa maire nifidiandreo tsy ambelanareo miasa. Dikan'zegny anareo tsy mirespecte le vahoaka, anareo tsy mirespecte le vahoaka, fa anareo nagnano raha ratsy ndraiky raha tsy manjary. Tsy anareo ahetany misy volamena jiaby igny mamiravaty mangalatra tanin'olo jiaby de nosibe jusqu'à la vanin'olo jiaby angalgarady igny anareo mangigny fo. Zay vôla, attention, ary io mbola tsy izy io, ary za tsy volagna amy vahoaka anareo mangina. Au contraire, za volagna amy vahoaka anareo miatrefa, kaza misy mipody afara eky. Fôtony anareo ni cherchendreo, anareo nifidy plus de 67%, même plus de 80% volako, même amin'ny alitra nataonareo. Mbola nahazo monsieur le maire aty, dikan'zay izy tiany vahoaka lavitry koa, ary tiany vahoaka lavitry izy. Justement, Zénévlan, ils ont fabriqué des bombes à retardement. Razem, iskate, za ko vlango, za tsy mahay mivolagna possible, za tsy nandeha l'école possible, fa za, j'ai une vision loin. Tanareo vision naka loin. Iska raha vlango te, mandalo fo izy. Maro ny volagna taminaka. Aia ma monsieur le maire, nagnino tsy boaka zay nifidy fantôme? Io tsy fantôme nareo boka niboaka zio. Fantôme nareo nagnano vidéo 2 fois, ary nazavainy tsara. Olo koa mangigny. Dikan'zegny izy mimasere, tanao la viande koa maserenao tsara, mahay masiro fo izy, mahay masiro fo, nalokiny tsara izy ao, nataony ingrédient jiaby. Chaque chose à son temps volaniko aminareo zegny. Ni prépareny tsara raha manda, ni prépareny tsara. Maro anareo eto karaha za mivolagna amy Facebook ato, maro mivolagna monsieur le maire raha io izy tsika vahoaka kinia nataondraha karaha zay. Non, hitanareo boka izy io nazavainy tsara, izy io amizay fa hainareo izy en danger. Azonareo fotony fitondràgna ty izy c'est dictature volaniko aminareo zegny. Zay olo mandalo eo, zavanareo maire boka tsy haiko antsimotsimo tagny nivoniandreo miaraka amin'ny chauffeur anazy. Azonareo pour rien, fotony histoire direct ambelandreo après. Par contre, le nangalatra volamena, les pierres précieux, trafiquant d'armes, mamonomono olo jiaby, tsy hita maso ro, mangigny olo jiaby.
nin'olo miasa tsara tsy tia araka amindreo igny zagna afera zay vla anareo ka zampody afara vahoaka ka soa Nosibe Ambilobe miambigny Diego mihetsiky Diego miambigny Ambilobe mihetsiky direct anareo telo Nosibe Ambilobe obaka tsika vangondreo Nosibe tanitsika de angalagalarindreo maromaro olo fa tsy haindreo raha ataondreo sasany fa naty foeky azonareo zava Ambilobe tragnon'olo jiaby ravaravina a Diego meratsika ny fidiatsika tsy mbo andreo miasa zay vla anareo ka zampody afara direct aleva anareo tompiny iro iofo mandeha manirakirika ta anareo le tompiny zay vla iro jiaby io tsy maintsy andeha ro io intimidation ndreo io baseky il faut que la peur change de camp vla iny vaza et la meilleure défense yo c'est l'attaque directement azonareo la meilleure défense maintenant c'est l'attaque ambarandreo fa olo jiaby andeha anginy jusqu'à mombiagna olo anginy olo andeha ampijalenareo tsy amezanareo rano avandesanareo Andry Rajoely iny raha nivolagnin' Andry Rajoely resaka diaspora ta Paris amboariko anareo zio magnamboatra passeport aty Diego comment dire ça Paris Marseille jiaby magnamboatra mahazo droit de vote anareo diaspora izy nahazo igny akory nangigny nafody vava maro boka raha tokony nataon'Andry Rajoely zay natiavanay voalohany Andry Rajoely zio ty azafady aminao président azafady aminao parolenao tsy ny respectenao akarakory zay vahoaka andeha irespecte anao zio tsy possible eky boka anareo mita zaza aboabaka preuve fa amasotsika jiaby io fitondragna ty volagno tsy ara-dalagna fitondragna mafia niany préfet volagna tsy nazo vola piasany la mairie hazala ke piasany secret tsy nazo vola maire koa nytio maire nagnamiareo salle gratuitement azonareo zay za ty agnisany invité tagny donc anareo iada monsieur le maire tiany vahoaka anareo ndraiky nangalatra vato ny fipitranareo ao zay volao miditsika zao atsika tsy mamon'olo atsika tsy mamompok'olo fa lody niada anareo agny devant monsieur le préfet devant ny bourg à réglage devant ny gouverneur devant même PDS ary amy la mairie ary volagninareo non zay tsy mila anareo bourg à réglage ne lavanda aminareo ino asan'ny bourg à réglage tokony mitondra comment tokony mivolagna izy amin'ny assemblée nationale ambilanareo mairanay karaha Sofia Ratsirika exemple nihetsiky izy karaha Christian Fakanjo mihetsiky izy nagnino atsika agny tsy mihetsiky la banane boka fa hetsika va voavidy bourg à réglage volagndreo tsy voavidy fa bourg à réglage tsy masaky mivolagna dikan'zegny dans quel camp i bourg à réglage boka aboa profonao bourg à réglage fa anao tsy miaraka amy fanjakana io fotony tsisy raha manjary boka io anao volagna izy koa misy raha manjary za miaraka amy fanjakana io boka tsisy raha manjary nagnino anao tsy regny tout simplement anao tokony mahay lalagna anao tokony volagna amy premier ministre anao boka ankilany fanjakana zio anao ankilany fanjakana volagna premier ministre baseke volagna monsieur le président baseke aboanareo monsieur le maire nefa hovadiky dangereux Diego izy koa tsy ambelanareo izy tokony zay ny volagnanao anao tokony m'étouffer un petit peu comme ça vahoaka jiaby mavita miboaka mavita mikoragna avant que raha jiaby io envenimeux fa regnindreo Jean-Luc Diavolojara zio menacé même za maregny Jean-Luc Diavolojara menacé ke za hipetraka non tsy possible boka zay tsy possible maire ny fidiako zay za depuis ce matin za magnano vidéo maire ny fidiako izy en danger anareo mitady lohany io ke nagnino anareo zio boka tsy mihetsika
ha zegny asan'ny bora réglage asan'ny bora réglage ka aleva téléphonenao kaye président soit kaye PM volaminao PM zegny ha raha ty fa commence dangereux allô tofitofetsika affaire ty ambilanareo monsieur le maire miasa io tsisy olo miady monsieur bora réglage monsieur le premier ministre monsieur Andry Rajoely io tsisy olo miady respectenareo le voix-ny vahoaka tsy adala vahoaka ny fidy Jean-Luc Diavolojary à plus de 65%. Tsy adala rô donc ampody aminareo Jean-Luc Diavolojary izy koa tsy zay vahoaka andeha aminareo any tsy maintsy andeha aminareo any anao monsieur le préfet tsy maintsy andeha agny rô bora réglage tsy maintsy andeha agny rô amy la mairie ary tsy maintsy andeha agny donc avant que tanao za tsy mampirisikoly volaniko zay miady azonareo zay fa za fo mandamy fa hitako fa commence iboaka raha ty olo izy io fa maromaro olo nagnano vidéo hitanareo vidéo niany nipartageko igny olo baka Diego tsy olo ivelany eky igny olo baka Diego samborinareo olo izy io anareo andretry mohatry edy zay fa volaniko aminareo andretry mohatry anareo a Diego au lieu que mohatry io iretry sitrany respectenareo fidianana nataony vahoaka tout simplement avant que mohatry io iretry mariny fa 2 vidéo nataony monsieur le maire nagnazava raha jiaby tsy haiko tsy azonareo eky nazava en espace de za mivolagna aminareo zay maraindray zany partager izy il est à plus de 70 000 vues nareo ndraiky 70 000 vues zegny dikan'izay vahoaka fa miamby hitanareo fa nandeha tagny bombe a peinture nagnano raha jiaby zegny igny fa testendreo fo anareo za fa mivolagna aminareo il faut redescendre l'atmosphère volaniko zegny ka ianareo le pitondra volagninareo ambila monsieur le maire en plus raha nataonareo tamy tribunal anareo ampiasan'ny tribunal tsy mety koa baka tsy mety anareo volagna ok izy lany ok izy mavita mitondra après changer nareo baka zay koa tsy draiky amezanao bonbon niany za alenao koa bonbon amezanao bonbon samby olo mahay lalagna zio même olo tsy mahay lalagna zay mandeha amin'ny internet karaha fataoko ty mandeha amin'ny internet lalagna malagasy hitanareo raha jiaby mazava tsara izy tegna mazava tsara donc au lieu que andeha lavitry raha ty fotiny tany jiaby zio fa mangozohozo erany Madagasikara tany jiaby mangozohozo au lieu que andeha jusqu'à hagny raha tadiaviny vahoaka amezanareo vahoaka aboanareo monsieur le maire Jean-Luc Diavolojary alefa taratasy amy tribunal pour dire que il est blanchi fa nazavainy tsara regniny vahoaka boka karakory maire ty tsy niboaka nazavainy teo nino tsy mampiboaka izy ke nareo zio maregny zegny ke vahoaka angigny maro boka mivogna Diego bevava erany Madagasikara bevava tsy Diego zaraiky fo erany Madagasikara mijaly tsy Diego zaraiky fo fa niany vidéo de monsieur le maire igny za fa mivolagna aminareo zegny fa maro olo mikeky za fa mivolagna aminareo au lieu que raha io ça va envenimeux sitrany ataovanareo raha adalagna amare lundi tribunal miasa kayenareo niany monsieur bora réglage kaye premier ministre kaye olo mety kayegna jiaby ambilanareo izy ty tsao ivadiky raha hafa il faut pas que volaniko aminareo zay ça devient un Rwanda volaniko zegny il faut pas que ça devient une guerre civile eko anareo voalohany ilefa boka anareo fa karaha zegny karaha ataonareo voalohany ilefa anareo voilà donc ambilanareo amizay monsieur le maire miasa monsieur le préfet za namalanao niany par rapport amy vidéo nataonao raha volagninao zegny hors la loi anao tokony mahay la loi anao tokony maro ny volagny tribunal teo nazavainy monsieur le maire boka raha jiaby zegny anao tokony mandinika amizegny zay monsieur le préfet za mivolagna aminareo zegny vahoaka tsy voatananareo raha zegny vidéo zegny fa nataoko tamy za namaly général bombe président ny sénat igny za fa mivolagna aminareo vahoaka koa mihetsiky io tsy voatananareo déjà matériel tsisy aminareo
intimidation nareo io fa tsy miasa eky fotiny fanampijalianareo loatra vahoaka boka ny maserenareo raha jiaby intimidation nareo io izy ka ombiagna olo vangonareo kobeke izy andeha hififa rifo izy tsy titrangana izy tsy amaly tsary nisy olo mavita raha karaha zay donc raha volanko aminareo fo faites doucement volanko zegny ataovanareo moramora fotiny izy koa olo mosary zay zala olo mosary zay zala olo zay koa mijaly zala io fa tsisy raha jirendreo eky io volanko détonateur fo manky io tsy voatananareo Diego io ary anareo maramila même anareo maramila zava misy taratasy nandeha agny ny partagenjeo boka Tananarivo resaka maramila anareo tsy ajeny fanjakana io anareo maramila tsy ajeny fanjakana anareo tsy jireny misy colonel nagnazava taminaka zegny zay tsy jireny maramila zay tsy jireny fitondragna aby io azonareo zegny nalefandreo taratasy zegny mazava tsara beky izy koa mbola volagna fa tsy mazava vidéo monsieur le maire misy araiky teo boka ny menace za misy araiky ny menace za teo ny volagna avy aty boka anao nalefany taminaka vidéo ny préfet nalefany tato vidéo ny préfet za namaly izy ny bloqué ny direct za tanao ro tsy mazaka démocrate iro miincité za mamaly ro amizay milefa tsy haiko boka za tsy raha mavozy ro za fa volagna aminareo za ko tsy mavozy anareo za tsy mavozy anareo fa zay volaniko fo même olo mivolagna aminaka no anao mipitrahagny fo maro olo mivolagna aminaka avy ety anao même ro manafa aby io même olo boka Tananarivo même diaspora mivolagna non fa tsara raha ataonao anao mipitraha fo fa zay fa pare olo dia fa pare zay volaniko Nosibe Diego Ambilobe Sambava Antala era ny Madagasikara lera c'est l'heure izy koa tsy ampodindreo meratsika izy koa tsisy fanjakana nandeha tamin'ny pont-mavavy tary nagnadoso kamiony mamyravatomanga io bloquendreo tsy haiko amy garage tsy haiko ia kaza ambelanareo izy kaza ambelanareo fitondragna ty irognany zebra force atsika magnano zebra intelligent azonareo zegny ro miady amy basy ro miady amin'ny intimidation atsika miady amy la vérité zio boka tsy ombindreo atsika mivolagna la vérité io atsika magnaboaka rano marigny zegny zio atsika diaspora ty visendreo marigny tegna visendreo atsika diaspora tsisy olo tsy mandefa vidéo mivolagna diaspora tokony mangigny diaspora ro milava ty agnamboatra Madagasikara non zay ivelany ty fo mavita magnamboatra Madagasikara fa anareo tompiny amy tanànao ndraiky mangalatra raha jiaby Madagasikara ao azova amizay tia Madagasikara volagno anareo fa zay potianareo la vanille potianareo kakaonay potianareo tourisme nay izy karaha tokony idiram-bola aminay potianareo misy opérateur économique nikaiky za volagny Nosibe ao fo enao vola midika eto par mois volagny misy signy chèque jiaby izy amizay mivolagna ty mandeha amy fanjakana plus de 90% mandeha amy fanjakana tsy vola madinidiniky miliara nagnino Madagasikara mbola tsisy vola zegny boka tsy azoko jusqu'à association volako aminareo zegny idirandreo olo aby io association volako aminareo zegny idirany fitondragna io izy koa fa resaka andreo fa nazo 5 millions ty andeha ivory boka ro à Paris ao za ty boka za eto à la réunion fa za maregny raha jiaby andeha ivory ro à Paris ao le 14 ou le 15 je crois que c'est le 14 à Marseille le 15 à Paris ou vice versa tu vois
ou vice versa, tu vois, fa misy vola andeha hidiko boka soi-disant les diaspora de 25 ans à, je crois que c'est 35 ans, mavita magnabiagna entreprise andeha ino volagno tamindreo amizay boka ha anareo zio volagna fa jeune zegny andeha agnabiagna entreprise à Madagascar tsy poteny mamravatomanga après amizay reo koa mivolagna andeha gajenareo. Donc raha zegny fa tsy possible edy aminaka. Question naka fa comme par hasard représentant de l'État avô. Représentant de l'État idirana association. Association matiava à politique. Dans la loi 1901. Tsopka tchendo. Association d'aniafa. Exemple mangamboatra l'hôpital, mangamboatra l'école, diaby idirandreo fôtiny mila mandeha amindreo les 5 millions io baka. 5 millions par-ci, 5 millions par-là, 5 millions par-ci. Zavanareo exemple avlanko tam cyclone diaby nandalo. Azova aminareo nahazo parata tam fitondragna ty. Vary navy boka taia tsy haiko mbola nalafo izy tambilibe tao. Or que c'est un don. C'est un don. Karaha dironako. C'est un don. C'est un don. Raha diaby don diaby alafo boka ao. Atsika olo mavita mamboly vary, atsika mandeha mizaha vary tany hafa. Magnafitra vary. Vary sympa, vary fa tsy tian'olo diaby mandeha amitsika. Jusqu'à mahazo vary montsika amizay après lany daty. Azonareo zegny. Donc voulay zeky raha diaby fa zio fahitatsika. Ary atsika diaby tsisy araiky mipody afara eky. Za mivolagna aminareo tsisy mipody afara io. Fa maro olo nivolagna, tsy mila mipody afara. On recule plus là. Tout droit. Maro olo mizaha, maro olo mandefa message, za fa mivolagna aminareo tsy mipody afara eky. Izy koa tsy aboakan'izao meratsika, zegny ultime atao mamezatsika reo. Aboanareo meranay, blanchinareo izy directement. Fa haindreo fa izy io, izy koa miboaka sans laval, mbola après il faut toujours faire attention, même izy miboaka, toujours faire attention. Atsika vahoaka, atsika tokony protection nazy. Atsika protection monsieur le maire zio. Atsika tsy aneky. Zay volanko, amare andehanareo amy la mairie ary, andehanareo amy préfet, andehanareo amy bola réglage ary, andehanareo tany jiaby adiko sare zao. Pour une fois volanko zay, io tsisy festival, io tsisy tsindratsindrika zay fa igny avenir atsika igny. Pour une fois, avenir atsika igny. Mahaiza mivolagna niany tsisy raha hoanigny, aleo fandehagny antseny ke, ne serait-ce que 1 heure de temps, 2 heures de temps. Io tsy mandany fotoagnanareo. Fa par contre fotoagnanareo folo lany tam propagande jiaby. Ino raha nazonareo tam propagande? Ino raha nazonareo? T-shirt? Vilagny? Possible. Misy tsy nahazo fe. Lany fotoagna, au moins lany frais taxi koa nandeha nizatagny, tu vois? Soit mandeha ramena, andeha hina aomby, tsy nahazo aomby, tu vois? Donc, c'est pour votre avenir. Zay volagna aminaka, avenir anaka, avenir de mes enfants, fa tracé. Matoa za mivolagna io, hitako fa maro mijala Madagascar. Jala Madagascar tsy mitovy jala eto en France, volanko aminareo zay. Tsy mitovy. Azonareo, tsy mitovy, ary tsisy andro ampitovizany. Aty antegna tsy miasa, antegna mbo mahazo vola fo, mahazo fagnampiagna fo. Mahazo fagnampiagna, après amizay anao migérer izy. Donc tsy mitovy. Raha zegny tokony vitatsika atao a Madagascar. Resaka sécurité sociale, resaka fianaragna tokony gratuit, éducation, lalagna amboarigny, train, métro, raha jiaby. Atsika misy moyen volako aminareo zegny. Atsika misy moyen fa atsika poteny club 48 Mambravatomanga en tête. JOT. Taloha nisy hafa, JOT Mambravatomanga. Sasany vola, izy koa Mambravatomanga teo, misy Mambravatomanga koa hafa. Eh ben, izy arongona koa izy, tout simplement. Voilà. Zay vidéo naka, fa nagnano telo zany yani. Donc, on va multiplier toujours. Maretsika tsy maintsy magnano fo, multiplier tsika. Zay mivolagna volanko zay, valetsika fo. Zay mivolagna io, valetsika fo. Ary atsika misy valiny fotiny, atsika miréfléchir antseny ke zavatsika, bon, mety zegny va tsy mety. Même alefantsika, misy olo mavita magnano conseiller tsika, bon, monsieur le préfet ty nivolagna karakory raha mety valiagna izy, tu vois? Fotiny, lalagna possible tsy hainy.
possible tsy hainy fotona Madagasikara olo jiaby fa mivolagna volagniny zoko be teo diplomatie vangegna soit anao camarady amiagna soit anao karaha zay donc nipotiandreo Diego Suarez secret nipotiandreo zegny tsy mahazo karama secret olo jiaby mila mangy tsisy raha tsy manonga eran'ny Madagasikara kolokolo baka tsy mety volagniny foe zay volagniko ireo tokony atao alefa agnatin'ny prison ireo ndraiky libre mandeha magnasary mahita dossier amin'olo madio magnano asa tsara fa ny public teo mbola mety public aminareo certificat de bonne conduite dans une commune de Diego Suarez mety public aminareo tsao misy tsy nahita possible anareo teo tsy amia aminaka taloha fa za fo nandefa izy alefako aminareo le certificat de bonne conduite de la commune de Diego Suarez tsy maro olo nahazo zegny nahavitao reo nagnano audit nagnano contrôle jiaby tamin'ny la commune tao tsisy raha hitandreo mazava tsara raha jiaby mazava tsara ary izy fa nazavainy monsieur le maire teo gladiateur nazavainy tsara 2 vidéo volagniko zay tsisy raha mazavazava an'igny eky igny amizay lohanay za amizay mizazonareo izy io ihetsika fa tsy ihetsika anareo za mizaha lohany anareo nahita lohany boka azy io ihetsika amizay anareo fa tsy ihetsika voilà mazava bon bref merci aminareo bonne fin de week-end à tous amare koa atsika koa mikoragna de toute façon misy sujet fo isan'andro misy sujet fo ato voilà merci aminareo jiaby